Ya nos dio. Anda jugando con las palomas. Ahí anda jugando con las palomas. No nos ha visto. No nos ha visto. Está lloviendo ahorita. Está lloviendo, miren. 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 Y se está mojando. Ya adóptenlo. Ya adóptenlo. Y si yo pudiera adoptarlo, yo lo adoptaría. O sea, si tuviera un lugar donde me permitieran tenerlo. Pero yo sé que una persona que ve este video sí tiene espacio suficiente, sin restricciones. No me he visto, no me he visto. ¡Cebocito! ¡Cebocito! No me habías visto, güey. ¡Ah! ¡Cebocito! No me habías visto, no me habías visto, no me habías visto. Mira, ahí está la Julia, mira. Mira, ahí está la Julia. Ahí está la Julia. Ahí está la Julia. Cebocito. No te va a morder, no te va a morder. No te va a morder. ¿Pero por qué empezó a ladrar? Pues se emocionó. Sí, sí. Cebocito. No, no te va a morder, no te va a morder. Se está emocionando nomás, mira. ¿Ves? ¿Ves? No te va a morder, no te va a morder. A ver, lo acaricio. ¿Ves que no? ¿Tienes hambre? Vamos, vamos para que comas, vente, vamos.